أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Kwezi watukufu, mafundi watru, wababa hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru, wanama, wandzani. Duna djaaliye ko mahala ni mliyo nganyi na muo wa nono, ya mfunguliyeni eza kheri. Allahumma amin. Wakati wa haleke, wadja ekipu Ikoni, mwanashe wangu Abdallah Yahya tsuwo yapvo. Ke wadja ekipu Ikoni, idjawe idja tsi sanyuliya mabi, tsamana mtru wa mdru henda, bahe ke risa rishindi ngarizungusawo terrain, rifanya djuwa Marcel Dwamba, on a gagné, on a gagné. Owalo harumwa ukweli, owalo harumwa haki. Amba hakika zama, وصدق الله إذ يقول: جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Harudi hamba: فأما الزبد فيذهب جفاء، أما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. Apvo nge yapvo. E batwala izama, e haki ipvenuha. Eza mwiso. Pvanu, Wakomori wendji wahafa, amba, watsofa hafula, watso, kamna no wapviri pvanu wotasi, wansumbushia. We tsi mwana djana, harumwa shuhuli, tsi mwana maulida ni djana. Badi hakana ifusi, badi hakana uwade ha utsatsaza, badi hakana kanseri, de yaka umwangamiza umuoni. Apvo nge, alhamdulillahi wa shukru lillahi. Tsikazeze IRM, tsifanya eze ko, tsifanya eze scanner, tsi découvre uwade, tsi utowa, apvo nge apvo, o wandru walo harumwa e mbwana yahe daula ya haki, waisa wapvono. Eshe fusi shisa shilawa humuoni. Kapvatsi mndru udjo kana akili ya pvasa udjo enda ede ya dutetreziwe ke risa ritsengeleya. Apvo nge apvo zamba etwabibu ndami. Tsisa tsivoneso Wakomori, kapvatsi zidjo unongona hunu zilawe hwenda hula tsena, kapvatsi zidjo. Haukana, ridécouvre uwade, rurudi rifanye opération, ritowe le pumba laho uwade riliro barini. Apvo pvasa, ngari continuer combat, c'est parti. Affaire closed. Sans suite. Tsidja ukwezi. Shukran ya ukhti Fatima binti Yaqub. Kwezi watukufu. Wade unu wandru waka urosi wa hawindji kabisa, kabisa, kabisa. No, ndo tsamba badi, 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 eshelea, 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 badi, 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 badi. Tsibalele djembe, tsende tsipasuwa, tsitowo mshipa, tsiulatsa, tsiawa pvasa inu zeno ngongi zo tamamu. Wakomori wapvono, kapvatsi djo udja unu zende hula, kapvana udja mndru apvasa dja dwamba, e ngono dje pvanu ndo isha dja udja udja udja, upvadje wandru ndo ndrongo zo pvehwa hula, pvahe ya kuvreo. Tsina hambe za saya, naziye. Tsirenga nafanya analyse nangaliye, uwade unu udjadje, e unu kodja sompi apva hanu wangamiza wandru. Zeno ngozi kaza kifu. Apvasa ngariendeleyao. Harumwa esha tsongeza, ya ukangasa harumwa e bwana, baada na shukuriya. Haina mndru. Utambiho ne zihundra wentsi yahatru. Haina mndru pvwekayao hauliliwa, haina mndru pvwako hafungiwa, haina mndru pvwako hatolewa mwana hazini, haina mndru pvwako ngena tabwa madji, ngena tabwa mwenje, ze biye ngizo hali, ela duwani ngiyo hali, kapvatsi. Yapvo ngamredjeyi, hula pvanu nakentsi, mi nde gardien. Mimi nde gardien. Zabari Salimina, nyido ishiya matso iyo dja pvanu yo dja yo amba ukana, harengeza, hatsongeza ridjulwa. Hatsongeza ridjulwa, hau hatsongeza risidjiniha. Ridjulwa pvo renda rahiba lengo za dhahabu za wandru. Ridjulwa pvo renda rahi pariswa na mali milioni za hibo. Halafu leo ngamdayiliyo e diaspora kamili, uhusu ze billets za hali, uhusu e entretien, uhusu e comportement e accueil ya mafitsi wafanyiliwa oyo. Leo ngamwonao eza djiri hindri. Eza djiri ndo uka ngasina ntsihu za uwaza pvanu Wakomori wanu ndo mamba hindri tsona mana. Tsi ndo o wandru walo ne mbapvi za agence za heze billets walo Komori wao. Awo ndo wanu warongoza urantsi. Pvanu wandru mlo ne mbapvi za agence wa heze billets za Komori. Pvanu nyi wandru hindri nyinyi. Pvanu kamtsushinda mwa négocier, mwarongoza e mashirika mfanyo hazi. Mwarongoza Ethiopian Airlines. Mwarongoza Kenya Airways. Ya uka ça va pas, e comportement mlo nayo inu. Enyi mpashiya uka mna udjuwa. Hwenda mwatsa Mwabaya, ye agence mwamba ukana, ngariona we namna mri traité o, ngamdjao mwandjo mdjo mdjo bagage à main. E mwambe ruka bagage à main, yo ndo enda yo ndo boha mndru ndo bibo mala bamatsi. Izo harumwa sharia, shahusu e aviation ne transport. Kapvatsi ruhusa ukana nirenge bagage à main niboha yende yatrilwa au yende yaihwa pvanu ikeke idja, ba ngwandzo wapve zindru tsi. Pvanu inge ngasi ngarirumao ni wanadamu, inge ngarirumao ni wanadamu, ikao lazimu, wallahi Ethiopian Airlines, ndayo na Kenya Airways, wadjuse cargo, wadjaze ze colis za hwandru, ndayo pia wazibe. Basi, c'est fini, e affaire isa iréglé. Nge pvanu ni udjo udja ngamdjo andza mumbweze bagage za meza heza mvu, ha? Eka mndru abala malala. Apvo nge ngamwambioni pvanu nyi wandru mpashiyao, ya ukana. Karina udjo ubaki namna inu. Karitsina wandru wa uridaili. Maudu lundi, eka ndjafa, ngedjo lazimu nidjipointe, Kenya Airways, na Ethiopian Airlines, nambe kana, qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Eba nunu ushenzi na ubi, unu mfanya wa ma passager wa Komori. Uka mdiwaza zindru. Eka wandru wadiwaza zindru, wandru rattraper. Wandru pveza wadjuha wende. Barenge cargo yende yarenge ze colis za wandru, mdje mnike wandru. Sha mi kamna udja mdoni bo he bagage à main hangu, emi ya ba mtsi pva heza trendeit. Ika pvale ngamdjo mnipva heza hangu, mwende mwahentsi. Mwende mwarenge zindru tsi mdje mdjaze. Harumwa ze uka izo nde za wandru wapvira juzi na djana. Yapvo nyi wandru mlo Komori wahe za agence. Nyi wandru mlo Komori wahe mba za agence izo mduko bo wandru mapesa. Eba ni mana mtwandzishiya, o wandru mfanyo hazi nda nyi na uhindi ya ukana. Ha, pvanu ngapvo wandru wabala malala hao. Ngapvo wandru wabala mali za wandru. E zinu ya mwambiani ndo. Inu bagage à main. Hand luggages. Inu tsi ndrongoo yekaya, ilazimu ni ipulili. Halafu, e bwana, wala swala fanya video pvala haonesa ukana hablokewa Kenya, ba haraya, hamba ukana nono, kamna udjo uripva heze valizi zatru. E bwana, Komori watsu wonendwa makuloshari, ba hata eza mvio rafanya. Amdona hala hata maudu mfumdraru, wallah. Amdona hala hata maudu mfumdraru, kamdjipointe Kenya Airways yo, nambe kana, qu'est-ce que vous êtes en train de faire? Ngamazo directeur waho yapvo. Wallah. Maudu ngamwendo iyo. Eka tsishelewana muo mnono. Eka tsishelewana muo mnono, maudu ngamwendo Kenya Airways. Unu Paris, nende na kwatsina sha ngamdjo andzisha unambie mndru ya Paris. Bambe sibala wo kwatsina agence wa izi ya hunu pvo. Sha Ethiopian Airlines ngwao tsidji la 66 avenue Champs-Élysées. Ngamwendo iho maudu. Karina udjo udjibale namna inu, waru nyi wandru mpashiyao. Haina client we wazi wa patron. Haina client wo patron. Halafu ematswi yao mndru hamba kaka mwalapvizo. Eba nyi wandru mlio ne eza agence madjana shenda yapvo Komori. Kamtsushinda mwadjipointe. Nyi ma je viens na mkerati. Wandru ukana baraka. Myelewane ya ukana. Ngamwendao mwabaye mini. Ngamwendao, ay, tsibure. Ngamwendao mwabaye Ethiopian Airlines, Komori, ele shirika lahao, na wamwambe kana, kamna ufanya hazi pvanu leo ngariziyao, paka mdéclare warengwa, parce que yo erreur yahao. Watraîner bagage. Yapvo embargo iwalindao yapvo, na warenge cargo. Yende yarenge ze bagage izo pia yadje ivurize yapvo, haina mndru yende yarenge zahahe. Sha, kaina ukira haina mndru djuka upashiya. Na mndru yesheleze bagage ame kamdjo boha. Yo tsi comportement hata. Sha, emana mtso uda, ida pvo mtso udjuwa. Ngapvo maana mndru yamwelezani. Usiku ila wahe Kenya. Wakati nenda Ethiopian Airlines, nenda nakauwambia, ukana. Pvanu ngamwona ze envieux zahanyu, ngamwona ze retard, ngamwona comportement mdoni, neze roko izo. E bwana nenda namweleza apvo na wanawashe waili. Adjali paramba enda ndjiya ba mze tsuwe yapvo. Sha pvo namweleza haelewa. Hamba ngufanyo barua neze roko zontsi pia motsi bili ndraru. Azeleza zontsi pia. Wakati na raté e avion yafanya retard ikado mbili ndraru. Wallahi, misafara miraru naifanya. E misafara miraru ya mwiso naifanya wenda Komori. Pvanu wama wanireme zindru, randzi ya waniye usanjada iyo tsena. Wallahi, ze retard wazifanya, tsirandewa. Amwenge pvatsi kanza la bindi pvanu. Karina udjo baki namna inu o wananyasi, no wadzadze hatru, no wababa hatru. Wadwenda Nairobi, wenda mamba inu tsona mana. Wenda Addis Abeba, wenda mamba inu tsona mana. Eba ne diplomasi yahatru ngiyo nda. Eba no e waziri wahe ze habari za misafara nge dahu, ministre de transport. E dhwamana, ministre des affaires étrangères, emna motola. Eba ne ngufanya zindru. Yauka, e diaspora. Wadjeni wahatru waina wakati wadja harumwa ze ntsi mbili izo. Wa transiteo. Ngwatsungo wona mamba inu tsona mana. Wapvo, ondo wado eze bagage ameza hao. Ba wasi Komori wado wadaza sha kwatsu wafikiana kana. Wallahi, ino ndapvo. Karino nda be agence yahawo iyo, safara lelo. Karino nda be agence yahawo, kwana ufanya hazi yawo. Karino nda hafe harumwa agence yahawo iyo. Wallahi, hata wallahi. Wallahi, tsiparo enda. Na ubini. Tsidji pvala Air Mauritius pvala karibu na, tsidji Mateleki pvala. Ntsuenda tsiono, tsindjia pvala walifanyisa cinéma, ntsuenda tsirenge. Shemedji wangu Mngu namrehemu, mbaba na wali. Ntsorenga mna ordinateur wa ula kana pvala ntso mtoka pwani pvala. Tsimzinga radjao. Tsambe ko ufanya ndera, mitso mrenga pvo ni ule mme wo itswa tu yapvo ni upaso sha itswa. Inu comportement nda ipvi, inu ama kulo sharia ukangana nda urado heze bagage meza hatru. Bahari wapa, ngapvo, waparo latsa. Au nga bagage za tawara ndziyo. Karina mdru wa udjibali namna inu. Tsi diplomatie ketsufanya hazi. Tsi ministère de transport ketsufanya hazi. Tsi de diaspora wao, waelewa inamna yabidi ridjidai ze haki zatru. Mimi katsishelewa na muo. D'ailleurs, ngamdjofanya email pvanu. Nipveshe wendza shonga wao banga mi na email yahao, ya Kenya Airways. Enge ngapvo mndru Kenya, wa Komori, hau ngapvo ambassade Kenya Mkomori. Itsikole zembe kana, sha pvanu namna mtraité wandru wanu usa pvapva. Ha, namrenge avion ndzima pvanu mtreze ko, ze bagage za wa Komori, zi traîner hunu rulo na mfumo mbe, mzidjazi yapvo mbale mapveshe, watsina mapassager. Sha kamna udjo udofanya namna inu. Ha, zinu kazirendo. Haina mndru udjo tawala bale bagage ya mdjo mdombo haza mvu bari ngamazo mpeheza hale halafu mdombo heza haimo ziyatsi. Djeze ndo mfumo udjao. Wandru ngwapashiwa watsina ze bagage zao. Yo zinu ko ya lazimu, ezangu mimi ndjaparo pashiya nenda na mwe bagage yao kedja dja wita. Bame se ntso lembele ya avion ni rudi na betende bam, na ita heba. Karina udjo udjibali namna inu wa Komori. Karina udjo utso rendo ama bandi utso na maneno namna inu. Yande mapesa hatru. Emanu kama tukar tukwa tuone ze bieri libao. Eze ntsi piya ngwalipvo 500 euros na 400 euros na 800, 600, 700 euros. Si ngarilipvao 1600 na 2000. Eze bagage zatru ketsuhenda. Na retard. Kapvatsi mndru wa uridailia. Tsi mawaziri, tsi madirecteur, tsi ndo wandza shonga wale ne, emba za agence izo ka, kwatsu shindo wafikiana uka. Na mdjuwe rende rambe kana ça va pas, pvanu ngamlatsao ma client. Pvanu ngamlatsao ma client. Ezinu mwenyi ndo, tsi yanda effacer la bagage ame, yo ndo mndru kani yo mononi. Ngamadzomba msiwaki. Ngamadzomba marashi pvala, ngamadzomba déodorant kabisa. Ezo mzira kwa mwende, ni izo da. Halafu kapvatsi mndru Komori, ushindo, hadje mpoze, hadailiwa Komori mapvi za ndrongo zinu. E diaspora pvao, warende hama pvahindru itsona mana, ngaritsungo urendwa, ngaritsungo traité wa mapvahindru itsona mana. Kwatsina mndru wa mwendelea ende ya wasikini. Kwatsina mndru wa mwendelea ende ya wasikini. Apvo nyi wandru mpashiyao. Randzi lo usiku wa lelo, haina mndru djoka upasha usa Komori. Harumwa ze mashuhuli zahanyu ne hayasi. Nge lazimu mwafikiane randzi aéroport. Mwambe kana ngarisao Komori. Sha, na mtegele harumwa ye agence mwambe kana, ngamfanyo bêtise. Ngamfanyo bêtise. Parce que ezindru zatru ngamtsukwenda mwenda mori traité ya mapvahindru itsona mana. Ngamdjuwanise ekati shindi maudu. Ekati shindi maudu, bi idhnillah. Nipare Kenya Airways, parce que wakana siège agence hunu, sha apvasa, keitsi. Ese randzi wakati wahe corona, sha wa Ethiopian Airlines ngwaona. Ethiopian Airlines ngwaona. E problème yo ngiyo, wandru kwatsungo upashiya, eze bagage zao ketsuenda, kapvatsi, eze agence zilo Komori piya zilo Moroni. Kwatsushinda wafikiana, watsindziya wandru ze billet. Hau wandru wadungu enda wandru warande mapesa, sha leo kwatsuhozwa ne ma client. Ya ukana, nga problème, ha, nge lazimu mrenge cargo mba hize zindru izo piya, mbeza rika mdjeni izo, parce que wandru piya watukiwa ne agence yahanyu. Wandru kwana wizirenga, kwana wirenga tsena. Wallahi billahi. Nyumeni pvanu tsikana wandru wako upashiya. Basi, tsende tsika uparisa edhwamana harumwa wa aéroport. Tsimdjiya apvo mzade uwo, wallahi, tsika umrongoza apvo. Amba, désolé, il faut savoir déjà que le compagnie Ethiopian Airlines, et ce n'est pas pour les Éthiopiens, ça c'est pour l'Afrique, toute l'Afrique. Donc, je suis très désolé. Tsimlembeze nkomiyo ya. Mzade uwo ya. Sa, pvanu ngamwona namna mditraité o. Zandani pvane mapesa nudunga ndaro liveze bagage. Eza bari watso transparence. Mndru yadoni kware, sina shekina izo zontsi piya. Sha mtsu wamba enda one huleke ulipvingo djoni kwadja wenda fanye dja. Yanu mapesa mihaiba, kamtsu towa imp, na izo piya. Pvandza bari rifanya izo ndrongo izo zontsi piya. Yande mapesa bidiri, izo ndrongo izo piya. Tsene tsimlebele yapvo tsi akama. Nge pvanu lelo, kweli haina mndru upashiyo zantsu zinu piya. Anga pvo bagage zindji za isa zilo Kenya na za sa zilo Addis Abeba, apvo kamna udjuwa udo zirenga nyinyi, za nyinyi zido dja prêt. Haina udjo pashiya apvasa ya heke na wenda. Yo tsi comportement yaka ubidi wandru wadazi harumwa 1 minute. Yo tsi comportement yabidi harumwa 1 minute mndru ya supporte. Bo Komori. Jamais. Mndru daza tse pvanu. Haina mndru ya pashiya, eze bagage zange tsuko utawa. No kedja tawa sha warenge. Ana rizentsi yapvo na zizi, ba ngapvo zilo pvanu rilo na mifumo mili. Mwami wa je m'en fous. Je m'en fous, eka ngi, izo, na mwapveshe, emi amba mtsi mwapveshe, she zangu zinu, kamna univo hazo mimi. E zangu ze bagage ame, zinu kamna univo hazo. Na mi eka ndjaona yapvo kapvatsu usadza yapvo. Basi pvanu eka ngasina wanadamu walo na akili. Wadjo andzi haraka ukana d'urgence na mbeze haraka mdépêche avion, ibaliye zindru zo piya zidje pvanu. Au mzitrie harumwa meli yapvo mbeze haraka mdje nizo yapvo. Ba inge mdjo dja mzivuri zo poro. Sha kamna udjo namna mndru ngupasho yende Komori nda harumwa mashuhuli. Au ngupasho yende yafanya ndrongo. Ze bagages zahe zike kazende Komori. Izo kezi haya pvanu. Iyo ntsu bidi ze bagages zo zende. Nge hapvo haina udjo udja ngo tsuka uro, hapvo yapvo kwa tso uli hundri ya andrazi. Immédiatement. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni bo watukufu. Apvo nge upande uwo, risa rirenge initiative ya uka bi idhnillahi kama udu rishelewa, ngamdjofanya email d'urgence, nirudi, nipare ketsi shindri tsiparisa Kenya Airways. Hau nendo aéroport ke ngamdjoshinda niparise mba owandru wahe ze hazi izo, nisignale dhwamana wahe Kenya Airways. Maudu eka Mngu apvendze. Ngamdjuwa nisa nendo aéroport. Bale ntsina nafasi. Baada yapvo, Ethiopian Airlines wao ngamdjuwe mahala waliyo yapvo. Wao mi tsodjuwa pvo wasu. Eka Ethiopian Airlines, wao ngamdjuwe mahala waliyo, mi tsodjuwa pvo nende na wababaise yapvo, pvo. Nabe, emana ngamdjuwa comportement mdoni. Emana walo, tsiku pengo tsonipara. Wondo pande nakandza nimwambiyeni, watukufu, parce que karina udjuwa ubaki namna inu, wandru wabale wana hawo, wandru wabale malalawe hawo, wande wado pvo habari ngapvo bagages za train iyo randzi hale nayi, halafu, wakomori wado mamba indi tsona mana, na iyo harumwa sharia, wakati mwafanya retard, hau wakati mwadjoka nganyina mapassager wendji, apvo namtsahe bwa la avion mdjaze zindru izo zontsi piya. Nge bidi yo mtsahe bwa la avion, mdjaze ze ndizo piya, cargo. Hadzima, apvo basi sa pvo msa mundru solution. Sha ngamtsuko udja haina dje avion udjo la Farantsa, pviri apvo, arenge ze avion mbili izo, ngamtsuko mtraiter namna iyo. Anu kana mdjo unyeshe namna iyo hata, hata. Yo nde mbapvi nakandza nimwambiyeni, ntsudjuwe ke apvo ngapvo mashirika mandrwadji, ngamdjo urambiye ke ngaridjo wao ze agence, rende na wasignale usiku wa maudu, niwambiye ukana eze ndrongo mzifanyao zinu ngezi menyao, ngaridjo bloquer. Wanu ngamprofiteo baada ngapvo yezi ya kifahavalu, ya kidje, ya kilaba, watso mndru djo subuti ya mtelefoni yeni, yamwambiyeni ka qu'est-ce que vous êtes en train de faire à nos compatriotes, à la diaspora comorienne. Ça se fait pas, mais si il y a des bagages qui sont traînés là-bas, prenez un cargo et les amenez ici. Un point intérêt. Mais vous allez retirer par la force les bagages à main de nos passagers. Yo, directement. Yo, ngamdjo filmer ketse le. Mwa. Ngamdjo filmer ketse le, mwa. E comportement. Eka ngapvo ulo na mafoto, au ulo na video, ya hize ndrongo zidjiriyo, na nere. Eka ngapvo ulo na video hau mafoto, ya ho wandru wapvo haze bagage, hau eze ndrongo za husu haha ya ne problème ilo yapvo, uka ngwarengo zi bagage zahe avion ya hadja, wende waziha, warenge zila za hadju zina zila wazipve. Ngamdjo zipve. Mndru na nere en privé, s'il vous plaît, eni ulo na mafoto, au réclamation namna iyo, ngamdjo dana na waonese, wendza shonga wa maudu, nombe kana tsidjao, tsidjao. Nodjo urungu wa Komori mtswa nenda mamba idutso na mana. Yandi mapesa yatru nda uritowa o. Halafu wo ndjo mparisa maudu o aéroport haina dhwamana ndjo mparisa apvo. Ngudjo nishiya yo wakati ndjo kaenda na. Ezi habari ndjo enda na mwambezo ya. Wo ndo upande uwo. Upande wa mwiso, mwishiya. Mwishiya uka ngapvo wandru wazilwa harumwa ze voti mongoni mwao, président wahe parti Orange, l'ancien ministre Mohamed Daoud Kiki. Ngapvo Shebana, na wendji wazilwa. Yapvo tsikandza nimpareni, pvwafanyiha conférence usiku wa leo, tsikandza nimpareni. Nimwambiyeni ya ukana, namkeradhi, haraka haraka, namkeradhi, rihundrane na razi. Mtsiwapve nafasi. Parce que pvanu ngasina déception yapvira yaheze élections présidentielles. Watukufu, mwaka ufanya conférence, namdjuwe pvanu kwatsuandza warese voti, ritsiwapve nafasi wadjipréparé, namdjuwe riwandje zibani pvanu riwa mbeda mwende zanyu, baba sanga randisao voti za husoma président na izo. Sha mtsidje mdo rifanyisa conférence tsena, ba izo rimwishiyani zo ngasina maha mfukare, karitsina rahundra ikatsi madjitso. Wandru wawo ulipvwa ndo ni Mungu. Naritsanganyihe, ridjuhe, riwaniliye ntsi, rirentsi mbapvi za conférence bapvuni, be ka, emashishiyo yadjaya yatsambaliya pvanu, emashishiyo yadjaya yatsambaliya conférence, na utetezi, na miadi, na nadhiri, shiyu na madjana mayili. Wandru wawo ulipvwa ndo ni Mungu, na mhozi wanu wa Komori, mdjuhe ritowe wenefu wanu, wandza shonga, wedzima laba yanu, rirécupéré ntsi yahatru. Nariziye mbapvi titi, mba idjindo ze conférence, mdjuwa ukana, kapvana uka kheri, yahe le tswi la Singani, le dababu idzi la Singani, Kapvatsi kheri, ya wanu wadungo pvaye magauni neze jipo za dje magawa neze ndema, yahe Cour suprême, kapvana uka kheri, yaho o wedzi wanu ne famiyi ya mkabwabwa yinu. Ngena mdjuhe dingo sirizie ze conférence, ba wakati wa ze voti zila mrinika nadhiri na utetezi mwendji, na mdjuhe rindjila ni zibani pvanu ndasi na wapvasa yinu, ritsiwapve nafasi bo Wakomori pia risangasi pvwadzima. Usiku wa djana zambwa, ya uka sontsi pia, mdo hamba ukana eka ritsuhenda harumwa ze voti rifanye, apvasa karitsuhenda ngariziyao, le 16 karitsusiya, e udjo shinda yahundre ndazi randzi nde apvasa, o ulemengu pia warikaze matso, ngaritsungo utsimbuliwa ya ukana, pvanyi tsodo teta uka ngamkozao, sha izo ndrabo nyi kamfanya hata mbano yaonesa uka ngamkozao, nyi nda mdo kantso madjilisini, no hula, no hunwa, no wampara idja iswaliza, na mabanga muyengao, e mndru wandru wa muyengao, ndo mdalika madjilisi, na twarabu na izo. Izo zeko zido rundwa pvahanu. Izo ndizo nakandza nimwambiani kwezi watukufu. Apvo nge yapvo wandru wahulipvwa ndo ni Mungu. Wandru wahulipvwa ndo ni Mungu, na mdjuhe riwaniliye ntsi yahatru. Dingo si, riziye ze conférence, hayina mndru yafikiri, e ibidi rifanye, ridjuhe, ba apvasa ni yabaki action, e mna mshenzi wo ingudjo djuha yatrawo yadunge mbabahe, wende na madju wandru wahutso urudi, na hayina mfana nao, rikentsi rihadisi, riregeze ntsi yahatru, apvo nge yapvo. Mndru yatsiye ntsi kana idaula haki wadjo kauduba kwana kauduba. Wao ndo wafiwa waotsi, wao ndo waulilwa waotsi, wao ndo watsona madji waotsi, wao ndo watsona mwendje waotsi, wao ndo watambiha waotsi. Sontsi pia ngaritambihao. Mndru yatsiye ntsi kana ngudo linda Fahari, au ngulindo Ahmed, au Abudu, au Amira, au Fatima, au Mariama, uwo ndo utsukanda mdaidiye. Entsi yahatru wandru wananyasi, waulwa wafu pia, owasangu wafo mo baharini, owasangu watsungo utsindzwa, kapvatsi madji, kapvatsi mwendje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono. Mndru yatsini ndo kana, paka ola trende, e daula haki ya ndrabo, e daula haki ya ndrabo. Mtsifanye dje matwi yalo hunu yasaidia ohula. Ntsodjuwa sababu watsodjuwa hwenda zao, baanda ngwaona raisi mwema urumondro wa mino ze fikira za. Sha ngo ishiyo juzi wala mnada badja, baanda mketsi mahakume baada mndru wandiso hundra faida pvanu. Apvo, eni yaishi, e lapitali yo karidja mwange wa hawa mahamili. E unu mwa wanga, unu mwa tsidjuwa sita, tsidjuwa fukara. Apvo nge, e udjo ka ukubali wandru wa mada wao, uka ngwaona fikira ilo da barahana o. Amredjezo. E udjo ka ukubali wandru wa mada wao. Ilo da barahana o, e ulindo kheri, o usoni mwa mndru utsona roke katsi shari, e ulindo fikira ndjema na twabiya ndjema harumwa belu. Ilo da barahana e. Sha wanu wandru watsona roke katsi urahitswa na widzi na ulevi na twabiya mbi. Mndru atsi walinde na ndrongo ndjema. Wafumbuni, wadjuwe wende watsange ze mali zaho, ne zo ndrongo zaho, wende wadjifanye ze ndrongo ya hibe ze 100 millions ele za djado, katsi wane paswa ndo shetsoka. Owamba djini ngamdjo udaza, basa inu ngamdjo udaza ze bwiza hanyu. Eyo nge pvanu emba djini ikadja hale. Ole atsuka imba ile djawala la mbali la lipasulwa, aina nzo yende yarenge madjankudi ya ele, yende ya hela, uye yaona dojo ya madji yatsuka uhato binguni. Ayu subuti ya ke yarenge région ya kamili de région kuu yahe Komori. Ha? Yado amba ukana wamba djini wa basa kwadjo udaza ze bwiba, wado fanya zile ra zile, basa ile régime. E wanu wa kwadjuwa o déplacer o deda, wako kotsi koshili. Kapvatsi mafura, kapvatsi madji, kapvatsi mwendje, kapvatsi msomo, kapvatsi unono, kapvatsi mahakama, kapvatsi. Owo ilo bulo na kidu djudu ado lenga ile apula shitswa safarini. Zawadi mi djuwa nayi kangurongo. Apvo nge apvo, watukufu, mndru yatsilinde ukana, e daula haki ngwatsuka udjuwa, ipvanu ngwatsuka ufanya, ngwatsuka ufanya, inu de ntsi yahatru. Bade kenyi nyi madjila mbutu mwangu, wayo mahadja. Inu de ntsi yahatru. Riuliliwa, rifungiwa, ridharaulwa, e diaspora pia kwatsuone ha wanadamu ngwadhulumiwao. Ridjuha ngarandzo riwaniye ntsi yahatru, apvo nge watukufu, ngamina twamaya ndjema ya uka ngamdjo udjuha, riyauniye ntsi yahatru haraka haraka, Mwenyezi Mungu arinike za kheri, Allahumma amin. Haina wandzizo ntsi yahatru kheri, Mngu narere, eni wandzizo shari, Mngu namredjezesho, tsimshukuriyani, bo zuki wangu Mihidja, izuki wangu Feshe, Sheha Muhamadi, nyi wendji. Madja Itsandraya, wafumbuni, wanasho hangu tsawa, wafumbuni, watukufu, wababa hangu, wadzadze hangu, wa haina bavu, wa Mwali, wa Ndzuwani. Namdjuwe rike pvadzima rirécupérer e mnantsi mwema wahatru woyi, rimtowe mihononi mwahe mafahavalu wedzima laba yanu. Apvo nge, eze ndrongo ngezendao ndro, e combat i continue, tsikana mna mission, tsisa tsimfanya, tsikana opération, nakandza nitowe mna cancer yakaya, tsimtowa, tsimdécouvre, baanda nde ze radio, ne ze analyse, ne ze IRM, ha, ne ze scanner, tsisa tsimwone mahala yakaya, tsimtowa, tsimrobarini. Apvo apvasa inu, tsifumu, tsibaya, eze ndrongo ngizo ndjema, bwana ngenda wena mna pvoko de ya lazimu. Mwenyezi Mungu ngudjo riwaswilisha haraka na salama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mpaka